pu Sardar Thana long kewang nang kokalam the bang ke lapuson lo pini ni phai sir kep por phai adap baji trok sira minute in koi pen baji trok sira minute plik kep adda kalong labang song bong long nili keto nili boha long an aghotna lam se pini kato ko be karbi solang dorat sankura raphan nili media hoi pen kapachini ji aphan non nang litamang no arjap iglo ahok lo pini nili methang Facebook page along nili isia video footage ka upload kaddo ko betum same thek long lo lage kaddo ko betum same copy potma polama bangke nili nang litum aphan nili methang ade yang tur pen than o edet sta nang litum jini ko atheke BJP along ke do mate tim karbi anglong kachopang reng agunda tum alang litum ke non het non rai pen kalilo lapusom munid aphan apran karmurji aphan physical assault abangke labangso alam ki abangke nili phandet lapukali kedam tang samson hanse phansita alang liphan nepon cheksi alang liphan tamen hangtik areng ke peso alam alang li ke jongjong amun takalilo alang li ke inut song along si ke doduna bang phulo lasi song atuma panan tame lang plot si lapuan ke klemang deng ilitum radet theklong lo thik lapusong ang thaksi nili phans tame nona phong abangke hongni an ke chok phulo lasi piniar ni abangke nili ning chekhang on ac ladak arona teng pen kaching sai ji aphan si nilitum ladak dipu lu langso Sardar Thana long an nangpali lo nangpali nang ko kalam thela puson lo pedap adap nangli tum angno nilia video tami pidang lo padi troxira minute in koi apor malom bangkrip hoso se BJP tum ko chapang reng agunda nangli tum ta theklong lo jimamen ko son miyo nok be fitness po labang so jimalong gymers atum abang putin ta nangli tum trainers atum nangli tum theklong lo haladak pok o pok a budi ke lang no ringti ke theragrap ni mama aning aphante apok themunak apok kang long pen kang tang nai ke thek nai aja kong ke do nai pu kachikrong atu munir aphan kai kis tami ke theng ke chok ji aphan aning ke hang e lake nili phande ke lilo nili tum APHL silong ke claim ke dam la pen dang ke cherap don abang pu bang phi tum aphan ke ther hem an humridam si la pen nane atok ason personally la person chetong si areng kapaso kaddo ka veke dopik lo hisabun e lo lage lasi nili phandame losong thaksi pedda papor nili hemalong an wang si mohon tiso alangli town committee chairman ex town committee chairman iglo alangli ke si alangli sinili nili tuma hemalong nili tuma bohalong hapang paching si nili menang hang si nili phaning thor lo against ne tuma phan kai kita nai tok nang ko pilo sar tuliram rong hang phan kai kita nang ke tok are ne tok ke tok neta parti long dudun ko posi methang party favor ke nili tum ta chetok kalang kema tame nili ke tok an ke nili patute nili methang Facebook page long da doji la pen ke nili ke group long da kai kita share monitum nili phanang thek long lasi nili komane phan personally ke tek do plotang te la pen ke komane bangyong si society aron penta accept on ipin lapon alam juno lapen lapon angang gilid alam yung nili ke tok do kok plotang te nili phanang baklang ignot ko nili bang puiglo lana pile nang litum nili phan kopi maning sai tameng sai no plo o ko nang di chapang tang lang pamati liphan men nili no pheng lapu ar vina sini liphan nang eteng mohon disoba lanang teng de panamasi alang li kechewan alang li ri sang ho tumta nili phanang phedun proplo nang ke sak nili phanang phi proplo la pen nili hem sorta me nili phanang cherap dun lo nili hem sorta phan tame acha thok tum si ning hang tik kang bai te kang floralong kapak rep ar jipen la pason tan nili hem sorta tame alang claim te kang lo lala asi pini nili ki chok pola ma bangke la puson hello lasi alang litum party ingul kan nili phantana ke tek pinak porsi pini nili tum la APHL central committee hoilo ladak nili dong nili tum VP sar dolo la pen ke kaddo ka be central committee long claim ra pet ke thegeding ku ex candidate Rajan sar dami nili tum dung dolo lasi nili tum ahin pen la bangso BJP ya gunda tum aphan arona teng pen nili tum same nono bangke dojoje nili tum tame chisongji lapen alang litum kaki sta jakong githor jakong ke badulong samedo an ewan ki cho jakong ke lasi son thang thak lang litum ki wangji langar ni yong si alang litum
tapi soalnya saya lang doing tonti pelotang teh nilai tu mahin pensamai kecil songi panke cisigding. Te pedap nang le pan lason nang le panang tengkeng hot kumama lo kan nang men pudak te. Amen nilai pudak teh. Dak nilai kecil dot abang kudu opot nilai dak lang ponik dang kok po. Lapu zon halo amena bangke kecing sia bangke nili pan nili reng nai papo ceng bangke mohon tisolo lapen ronjit kram salo alang letum ke min culprit lo nili pan nili reng nai paso nun vek tum lo lapen ke Mr. Longki rongpi alang li ke damtang le inoda sapi mar pen lam ke do bojarang bong halo to stand long le ex army acha thok kep het ala bang so mundit contractor se chekrong bon la alang li tambe dolo lapen abangke George rongpi tambe dolo Education Board Chairman George Rongpi alang liya gari pen si dolo lapen bangke Sandar Teron da dolo lapen bangke Lokhoni hi dolo lapen bangke Gotom Ronghang alang litum labang so nok be fitness along alang li akrom ai ke then nai ke chakrong bang la ala ik pheng hai la alang li ta do iklo lapen bangke Longkiri Tiso alang li hello ka do ka be elitum social media long theklong lo party phanchak kali alang li ke song akam ke klaim tuma phan social activist tuma phan samai kai kita anong ke ju pendang lo lang klop pendang li lampar kai kita ketok abang pulo lang dike alang li tamedu lai huye temen lo lapen gari arlo ko mamane dolang nili alang tuma phan ke hisap edone nili video footage long nili kasiara video long nang tuma gari number tame nang litum thek ponong ji ihum babang ke sui lapen ihum babang ke XUV 700 ke pring nang ke hang polam babang ke hello pick lo BJP itu mong si poisa corami ku bangke nili long nang ram rong. Ronjit kram sabudi nili long nang ram rong. Alang lagi nang cepo duni panon pantom bak nang lang nili midiang nu sini nili poisa tangka punon bidi sore punon ke thek punon non pantom bak nang lang cepo duni pan. Si alang li nili long tangka nang coram boy kona tangkal. Nili suyi alang li paklangon. Ban nili suyi abi pastami alang li yong sini pan true. Google Pay pen sini panai people long te alang li transaction record alang li paklangon. Radang no. Pilo lang li aphu bi di lama bang ka divert ye pan lama bang ka prek hin nati pon di pan selang litum BJP tu mau order dur ke lah hello